bunguté tuni awaké kan apa sepéda motor gitu, sepéda motor ngeréting ke kiri. Jadi ada ibu-ibu jang nyebrang, oh nyebrang. Sing orang-orang tuh ketabrak ragun né jog di tampulé nyelongkét. Tuni awaké nyai ajum sih nyai lakukan, Tréng. Sing seken tuni awaké nak bagus. Né mara maselongkét bunguté di tampulé. Nah, tambah. Dia cétakané pelih. Sing, sing gitu. Dengan ada pengaruh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pidaging nawegang titiang matur majeng ring dané krama désa lanang istri sareng sami. Saudaning puniki sampun tengai, sané pacang ngaturang ayah durus. Antuk galah titiang susrang ring ida dané krama désa. Eh, Tréng, Tréng. Awak di dalam ini kita marah tiring, pada laku-laku kain, main. Loh, dia nggak kesel nih. Sudah kali juga ya, nih. Tréng, dini nunas wédang nyanan persediané jak prajuruné mai. Ya, bisa. Awak di dalam ini, pada nanya-nanya kain, main. Sing kéto nah, nah bejana yang main dulu. Nah, yang malu. Alasan lo memang baik, baik. Lalu juga, lain ini. Lagi Pak, kalau kita juga. Nah, pasang udah dari darat, nah. Ada, nah. Oh, iya, iya, biar jangan selalu penggarapan pragat buat masang itu dia. Oh, ini mare, Cok. Ini mare, mantan. Dia masang di dari darat, kamu. Apa? Ada, ada, main. Mare, ya. Oh. Lalu dah telur masang, kan ada. Telur masang, masang itu dari darat. Oh. Ya. Nanti kami sambil gitu, nah. Krama désa sané ngaturang ayah. Oh, iya, inggih pakarya sampun usan. Sané mangkin ngiring rauhin ka genah keluarga. Sampun. Lanang, Dek, Dek. Dek. Nah, hari sangat bedini, Nyai. Kulitnya bakal lainnya. Asal urusan. Nah, ini mana sing anu, sing anu. Sing nganti kuping ini, Tréng. Jani kan apa? Oh. Niki tiang demenang nggih. Iya, iya, iya. Ini kan sebelah Monas ya. Ayo.